Kızıltöbe ağılının 50 yıllık meritoyuna oray Janya Bakıt Turağı attı otbasılık baykau ötti. Otbası meriyin kötürüge bağıtlalgan şaranı Mınaylı Ağdanı'nın akimdiğimin Kızıltöbe Mədinet Üyü Birlesi uyumdastırdı. Dodağa biz otbası qatısıp, Kazak'tan ılttık oyundarı men salt dastürlerin kursetuden sınğa tüstü. Analar men kelinder nan ilu, bağırsaq pisiru, iz kırılısın, kezenlerin kırılısı men tanıstıru. Kazak'tan umutup bara jatkan as tağandarın əzirlerden sınğa tüstü. Al, әкелерімен ұлдары мал сою, табақ тарту, ат ерттеу, ертұрман жабдықтау, ләңгі тебу, сақа жасау, қамшы өру, тұсау кесуден өз өнерлерін көрсетті. Отбасылық құндылықты дәріптеу, сонымен бірге қазағымыздың салт-дәстүрін біз білетін, бірақ отбасылық тойларда, мерекелерде қолданбайтын салт-дәстүрлер, біз білмейтін, қолданбайтын салт-дәстүрлер, соларды дәріптеу мейлінше. Сонымен қатар көрмелер бар ұйымдастырылған, бұрыннан келе жатқан дүния мүліктердің барын, қазақ отбасындағы дүния мүліктердің барын жинақталған. Жалпы мақсаты осы халыққа салт-дәстүрді тереңірек дәріптеу. Kızıltöbe ağılının 50 yıllık meritoyuna oray ümdastırılan baykaudun maqsatı dasturumuzu dertip, otbası kudurluqlarını nasihattau. Baykauğa biz en üzdük dep ürettelgen otbası qatısta. Atadan balağa degen dastur var, sonu jalgastıru, sonu birine bir üyretu, kelecekke osu ata dasturumuz joğalıp ketpeu. Negizinde balanı, kızdı, kelinde bärin terbiyelew go bizdiñ maqsatımız. Ömir jalgastıru, sonmen jalgasadı go. Ата құндылығымыз жоғалмау үшін біздің бұрынғы аталарымыздың жасаған, істеген, жүрген, өздерінің мына киіз үйі бар, мінген ат әбзелдері бар көлігі, мына ошақтары бар, соның бәрін негізгі көрсету міндетінде жасалып жатқан шара деймін осыны. Сол енді жалғасын тапсын бәрі де келешекте негізі ата бабамыздың ізі жоғалмасын көрсетіп жатқан шара. Менде өзімде мал сою деген түсіп тұр. Қазана әрелгеннен кейін соны жаңа жерлігі жерге емес, сан-санмен қол-қолмен шығарып тұрсам керек мен міндетім. Ішек қарнын алып. Бізге түсіп тұрған міндет сол. Тартысқа толы бәсекеде бірінші орында Әбиевтер отбасы, екінші орында Аманжаевтар отбасы, үшінші орында Қошқарбаевтар отбасы иемденді. Ал Бұғабаевтар отбасы мерейлі отбасы номинациясына иеленсе, Күзембаевтар әулеті үлгілі отбасы атанды. Сондай-ақ Қызылтөбе мәдениет үйінің өнерпаздары сахналық қойылым көрсетіп, алтыбақан тартып, көрерменнің көңілінен шықты. Расул Мұхан Мұхағалинов, Дәулет Сұлғат, Дүниебай, Ақтау.